Kua kotahi mai ai ngā pūkeko hou ki runga I te ara o Te Kāhui Raraunga I tēnei rā. Kua rongo kōrero mai kiri kōwhai, mā te pōti ka mana ngā tahua pūtea. Nō reira, ko taku mahi, ko te aki, te whānau, ko te whakamārama I ngā consequences me ki o te kōti, o te pōti, o te kore pōti rānei. Tokorima ngā pūkeko ko whakawhiwhia ki ngā tūranga mahi ako nei, ki te whakatena te dai ngā pūkenga raraunga, ko tahua pīhema tētehi e hikaka ana ki te whai mōhiotanga mō na iwi o ngā anti whātua me te aitanga amahaki. Ko tāku noa ko te akiaki i ngā rangatahi, ngā taiohi ki te whai I tēnei momo mahi, e he koe tahi ai tēnei mahi I ngā mahi o tō rātou ao Māori. Ka whai oranga tonu tanga tātou ma enei mahi. Ko te raraunga, ko tēnei mea tu te tātaka I te haere I te taha o ngā kaupapa katoa I ngā wā katoa. Ko Rikirangi Gauge o te whānau a Apanui tētehi o ngā aho here o Te Kāhui Raraunga. Kua roa ia e hiahia ana kia tautoko I te whanaketanga o ngā pūkenga me te tohungatanga o te iwi Māori ki tēnei mea te kohikohi raraunga. Ko tai tunu te hua nui ki awa ko te oranga whānui o te noho o ngā whānau o ngā moko puna. A kua kaihea te he takiwa, te he takiwa. He huarai, he āwhina anō. Me te whakahoki I wera pūkenga ki te wā kāinga e whanake nei ngā kaupapa mō te whānau, mō te hapu, mō te iwi. E ara mai he pūkeko, ko hoki atu he kāhu tapu topa I ngā rangi, ko hoki atu he kawaukaki māro mō ngā kaupapa o ngā iwi. E manako hia ana Te Kāhui Raraunga kia puta I nei pūkeko ki te ao. He kura ka huna, he kura ka whākina, e koro pupu ana te waihora. Te Kawa Paora, Aukaha.